con tu visión, con tu palabra, con tus pensamientos. Donde puedes mirar hacia atrás y decir, wow, así empecé. Empecé a hacerlo poco a poco, empecé a practicarlo, empecé a hacerlo y ahora estoy aquí con todo lo que yo deseo, con todo lo que he deseado. Ahora lo tengo todo. Si seguimos acá con lo que te dije de compartir, regalar más, dar más, eso fue lo que hizo todo. Eso es el gas para la flama. Es la leña